Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chipagera mamba, UTM, Sokololatu, Zona, Sokololatu, Lowala, Labuino, Lafika lero kuno kwa Chapananga, Dr. Dalitso Kabambe. Choyamba ine ndimafuna ndikapereke ulemu kwa azigogo athu amene muli pano, magrupu nonse, azigogo nonse, landirani ulemu wa tsiku la lero kuchokera kwa ine. Ulemunso waukulu kwambiri ingakhale ndimene kandiupereke kwa president athu amene tili nawo pano. Zikoma president kukhala nafe kuno kwa Chapananga. Ndikapereka ulemu kwa regional governor athu ndi komiti yane yonse, landirani ulemu. Ndikapereke amayi athu mayi Mponda ndi amayi nonse, landirani ulemu. Ndikapereke kwa district governor athu Amoda ndi komiti yane yonse kuno, landirani ulemu. Ndikapereka ulemu kwa akuluakulu onse achipani amene nawo pano, operations director athu, landirani ulemu, ndi akuluakulu nonse, landirani ulemu. Ndileteranso inosa kupasani ulemu azibale anga amene makhala pano mvula yonse ija, ndimakuyang'anani simunasunthe pano kufuna kuona Kabambe, landirani ulemu ndi kuthokoza. President, ntchito imene ndili nayo lero ndi ntchito zitatu. Ntchito yoyamba ndikulandira mlendo wina wamkulu amene akulowa chipani chathu tsiku la lero. Ntchito yanga yachiwiri ndikulankhula zokuti Dr. Kabambe ndi ndani, ndipo ntchito yanga yosiriza ndikuadzutsa president kuti atilankhule. Ntchito yamba ine ndi chimwemwe chachikulu tsiku la lero lino kuti lero tikumulandira kuno Francis David Chiwanga. Anthu ambiri mukudziwa family imene ya Chiwanga ndi anthu akuno kwambiri kuchikwawa amene akulera kuno. Francis wakhala kumangapo ndale kutengera ndale za bambo ake, makolo ake kuyambira kale. Wakhalapo ku Malawi Congress Party kugwira ntchito kwambiri ndi malemu asidikmia, ndipo anasuntha pamene akubwera kuno Francis kuzakhala ndi ife. Akuchokera ku chipani cha PDP kumene ali National Deputy Director of International Affairs. Akulowa chipani cha UTM. Komanso ndili ndi chimwemwe kuti ndi candidate wathu wa dera lino limene tikhati kulankhula kumene atakakhale kuno kuchikwawa. Fikani Francis tikulandireni nda president. Thank you.
Francis Asbalanga kono kuchikwawa akala kugwira motumikira kwambiri kuti aonetsetse kuti kuchikwawa kuno lideranso kuno zinthu zathu zikuyenda bwino ndi akhala kuyimbira kuchikwawa Central pa udindo wina mu chipani chathu koma tinaona kuti nkofunika kuti azandilidwe kunoko zikomo kwambiri. Ine ndi chimwemwe chachikulu kwambiri pa ntchito yanga yachiwiri kuti ndikulongosolereni kuti Dr. Kabambe ndi ndani. Dr. Kabambe padakali pano ndiye bombe amene angasinthe zinthu m'dziko muno. Ndikudziwa inu azibale yanga kuno kwa Chapananga maboma akhalapo, takhalapo ndasamunda, takhalaponso ndi maboma ena onse amene anatengapo gawo lotukula dziko lino la Malawi koma kuno kwa Chapananga sanakutukule. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti kuchokera mutala muja kusafika kuno pene patera tala ni mtunda osapitira 43 kilometers koma tikuyenda 2.5 hours kuti tisafike. Dera lino lili ngati mwina chili chaka cha 1914 or 1906 ndi dera limene likufunika chitukuko, dera limene likufunika chikondi. Chimwemwe chachikulu kwambiri chifukwa tili ndi solution, munthu amene angatithandize mavuto amene tili nawo. Ndi mavuto amene wakutithandiza chifukwa tikuyang'ana mbiri ya munthu, tikuyang'ana skulu ya munthu, komanso tikuyang'ana experience imene munthu ali nayo. Dr. Kabambe adagwirapo m'dziko lino la Malawi ntchito ngati budget director, mkulu amene amayang'ana kuona chuma kuti kodi chikugawidwa bwanji kuzitukuko zosiyana-siyana m'dziko lathu. Dr. Kabambe adagwirapo ntchito kwambiri ndi malemu Bingu wa Mutharika. Ndi zitukuko zina zimene zachitika kuno ku Shire Valley kapena kuti kulowa Shire ngati misewu ina yochokera Pankabu nkumapita mpaka na kumalaka kusanje uko adatengapo nawo gawo kuonetsetsa kuti chuma chopita mu zitukuko zimenezo chiyende bwinobwino. Adakhalapo mukukhalapo Dr. Kabambe budget director wa dziko lino. Adakhalaponso Dr. Kabambe ngati mkulu wa banki yaikulu ya dziko la Malawi imene amayinena kuti Reserve Bank ya dziko la Malawi. Aini ake amakobira amene timagwiritsawa mwakuti mukapita mu nthawi imene ndalama yathu idali ndi mphamvu zochuluka, zokhazikika, zokutha kumagula mchere, sopo, soda pa mtengo wabwino, muzaka za m'mbuyomu mukaona kuti mwini wake amasayinira ndalama imene ija anali Dr. Dalitso Kabambe. So Dr. Kabambe adakhalapo mkulu wa Reserve Bank ya Malawi. Ndi nthawi imene anakhalapo mkulu wa Reserve Bank ya dziko la Malawi ndi nthawi imenenso chuma chathu cha dziko la bwino chimayenda bwino mu utsogoleri wawo ngati mkulu wa Reserve Bank wa dziko la Malawi. Azibale anga muli apa mu dziko lathu padakali pano tili ndi mavuto ochuluka zedi. Vuto lalikulu limene tili nalo mu dziko mathu padakali pano lero ndichokuti chuma sichikuyenda bwino. Zinthu zikukwera mtengo pafupi. Anthu amene ali ndi maokala awo kuno timasitolo
akagulisa katundu awo lero akamanyamuka kupita kuti kwawo kagula katundu obwezeresa mutolo akamaka mpeza so mtengo wa katundu wakwera akupezeka kuti kodako akuduka mabizinesi awo sakwera. Chifukwa kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino ndicholinga cha chipani cha UTM motsogozedwa ndi Dr. Daliso Kabambe kuti chomacho chikakonzedwe bwino kuti chikayende bwino kuti miyoyo ya anthu ikakhaleko bwino. Ndidzomvetsa chisoni zedi mukabwera kuno kuti kunoko ndikutaliko ndi kuchikwawa kulibe skulu yabwino ya wana, kulibe chipatala chabwino chokuti anthu akakhalisa kupeza bwino nthupi alandireko chithandizo, kulibe msewu wabwino odalirika kuti munthu atakhala kuti wadwala tithamanga naye kuchipatala, pothamanga naye kuchipatala poni msewu mmene ulili athera mu msewu momwemo sakafika. Ndiye zinthu zambiri zimene tikulankhula zokonza chuma tikuyang'anaso khalidwe la munthu ndi chikondi chimene munthuyo angakhale nacho polikonda ndi kulitukula dziko lathu, komanso kukutukula kunoko kwa Chapananga mmene timabwera Kabambe ayima malo osiyanasiyana chimene timaona ndi mavuto osiyanasiyana amene tili nawo. Koma ine ngati vice president wawo ndili ndi chimwemwe ndi msangalalero chifukwa ndikutha kuona kuwala kutsogolo kuti zinthu izizi kumene zikupita tsiku lina mu Septemba muno kapena mu Oktoba muno tizapanga pano msonkhano wa phwando wa chisangalalo kuti munthu amene timamufuna kuti alitsogolere dera la kuno la ku Malawi komanso kuthandiza kwa Chapananga kuno wasanduka president wa dziko lathu. Mundondomeko zathu za kalembera wanthu ovota kuno kwa Chapananga ndi anthu oposera 40,000 amene analembetsa. A president anthu akuno kwa Chapanangawa ndi anthu ofunika kwambiri osati nthawi ya voti yokha ayi, ndi ofunika kwambiri ngati anthu okuti tikhali nawo pamavuto komanso pamtendere. Tikanakhala president kuti anthu amaboma ambuyo amakonda ndi mtima wonse mokhazikika ndi mwachikondi msewu ndi bridge yaonongekapo ija maboma wakadakhala atayikonza. A president anthu a Chapananga kuno akudziwa bwino ndithu kuti maboma alephera ndipo sakuwaonetsera iwo chikondi chifukwa cha mmene zinthu zikukhalira ndi msewu mmene ulili ndi mavuto mmene alili. Anthu ali kuno a president amene mukuyenera mwalankhule posachedwawa ndi anthu ochulukacha akhala kuwuzidwa kuti boma lawo likalowa mboma azawathandiza kuti azathe kudya katatu. Anthu akulephera kudya katatu awa alibe chinthu chakudya. Anthu ali apa wa president ndiye anali apa asungwana wa president awa ndi asungwana ena amene masukulu akukanika kuvutika chifukwa masukulu abwino kunoko kulibe okuti anawa aphunzire. Komanso enawa president akulephera kupeza ntchito monga amene mwakuonera kuno 2.5 hours kuyendetsa galimoto kukafika kumene kuja kuno kulibe kampani imene ingawalembe anawa president kapena kuwathandiza njira ina iliyonse. Chikhulupiriro chawo ndi moyo wawo chili m'manjamano a president. Ulimi wokeneka kuchitika kuno a president kuti ukhale bwino chikhulupiriro chawo ndi manjawo chili m'manjamano a president.
zitukuko zokuti zikakhazikike kuno president zipatala sukulu msewa bwino kumaliza bridge imene mapita kwaiona posachedwapo kuti ziteke zimene za president zili m'manja mwanu a president. Chikhulupiriro chakuti mukaona president kuti zonsezo zili m'manja mwanu a president aone nanthu waingakhale kukugwa mvula adakalibe pano kuti amvetsere kuti mwauzanji kuti moyo wawo uzathe kusintha president napita pachakachiko komanso kumayambirira kwa chakachiko. A president ine sindichita bwino kuti ndilankhule nthawi yayitali chifukwa makutu anthu a president afuna amve kuti muzapanganji kuno kwa Chapananga, muzawachitiranji anthuwa, kuti moyo wawo ungazasinthe bwanji, kodi ataniwo kuti zimene zachitike pa 16 September kuti azaone kuno kukuwala moyo wabwino, misewu yabwino, madzi abwino, masukulu abwino, mabizinesi okhazikika ndi kuti miyoyo yawo ikapindula president. Mafuna ndikupemphera president masana uno kuti mwalankhule anthu kuno kwa Chapananga ndiwauza maprogramu amene chipani chili nacho kuti miyoyo yawo izasinthe. Zikomo kwambiri president. Zikomo. Sokololacho choyamba ndipeleke ulemu kwa gogo watu a Chapananga ndi makolo watu onse amene mabwera pano pankula. Ndipeleke ulemu kwa vice president yathu amene mwalankhula pano. Ndipeleke ulemu kwa members onse a central committee ndi NEC amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa regional governor, a director amai, a director nyamata na komita onse aku region ulemu wano. Ndipeleke ulemu kwa district governor ndi makomiti anu, a constituency governor ndi makomiti anu.
ndipereke ulemu kwa honorable apita kukulandirani kumene ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa amayi ndi ababa anyamata ndi asungwana onse amene mwalimba mtima kuti ngakhale kugwa mvula simukuchoka. Zikomo kwambiri, zikomo. Kuchikwawa kuno ku Malawi njala yativuta kwambiri zaka zimenezi. Fetereza anakwera mtengo, anthu amakanika kugula fetereza. Zotsatira zake tikulima zochepa, ndiye njala yativuta kwambiri. Adimaki amene amagulitsa chimanga pa mtengo omverera anatsekanso Adimaki. Anthu a bizinesi ofunafuna chimanga akumanga chigula kutali kwambiri ndiye amagulitsa pa mtengo waukulu kwambiri. Chaka chino tachanyika, chaka chino timakonera mango, timakonera nkhaka, pano tikukonera maungu. Njala yativuta kwambiri. Achinyamata ntchito sizikupezeka iyani, kulibe kuti apeze ntchito. Mapepala masatifiketi ali nawo koma sangathe kupeza ntchito iyani. Amabizinesi akumakagula zinthu mitengo yokwera kwambiri. Zotsatira zake mabizinesi awo apotera, ngongole sizikupezeka iyani. Ndi amabizinesi onse mabizinesi asokonekera. Komanso zinthu zakwera mtengo eti ndizoona. Ndikachula chinthu kuti chakwera muopa, munena kuti chakwera ndi mphamvu ndiyambe chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Nsewu ndi utakambakaleza fundo la nsewu, bridge takambakaleza fundo la bridge, mavuto a skulu takambakale, mavuto a zipatala takambakale, kusoweka kwa chitukuko takambakale. Zonsezo achakwera alephera ntchito eti panyumba munthu akalephera ntchito mmantani, pa bizinesi munthu akalephera ntchito mmantani, pa ntchito munthu akalephera ntchito mmantani. Achakwera atani, atani achakwera, atani achakwera. Ubwino wa demokrasi pa zaka 5 zili zonse Amalawi timapatsidwa mwayi wowunika mmene adindo agwirira ntchito. Adindo ngati sanagwire ntchito bwa timawatani, timawachotsa. Chonena achakwera tiwatani achakwera. Masiku atsala 95, pa masiku 95 atsalawo achakwera atani, atani, atani achakwera. Ndiye mukamakachotsa achakwera pa ballot, m'malo mwake mukayikepo ife a UTM. Mukasankhe ine ngati president wa UTM kukhala president wa dziko la Malawi. Mukasankhenso ma MP a UTM, makansala a UTM. Ife a UTM tikubwera tidzapange zinthu zinayi. Ndiye ndifuna ndikuonetseni zimene ife a UTM tidzapange tikalowa boma. Ife tifuna tidzakonzenso chuma cha dziko lino chidzakhale m'malo mwake. Chinthu choyamba chimenecho tayionetsani nkhani imene ife a UTM tidzapange.
Koza zambiri amalawi akhaukira nchini mukavula kaka kumati kutukuka pachuma adakali maloto chabe. Kusintha kwakukulu kwa zinthu Malawi kudachitika koyamba mchaka cha 1964 amalawi atalandira ufulu odzilamulira. Kenako Malawi adalowa ndime yachiwiri yakusintha kwina kwakukulu mchaka cha 1994 titavomereza ndale za zipani zingapo. Komatu muzaka zonsezi chinthu chimodzi sichimusinthabe mpakuno pomwe, umphawi. Tsopano kusintha kwachitatu kwafika. Kusintha komwe kudzachotsa dziko la Malawi ndi nzika zake mu nsinga za umphawi ndi kutika pa ulendo wopeza chitukuko ndi kusintha kwathunthu. Zikusizingambuza kungokonza ulamuliro watsopanowo. Kunena kuchita zinthu mwatsopano tikukotanso Malawi kwathunthu pakayendetsero ka chuma. Ndi nthawi ya Malawi watsopano yodzadza ndi mwayi woyenera wina aliyense. Malawi amene tidzamange limodzi modzipereka ndi mosawirimbula wokhala ndi chitukuko chofanana dziko lonse. Ndi nthawi yoti chipani chathu chisinthe tsogolo la Malawi kukhala dziko lotukuka. Tizayika ndalama mulimo wamakono, ulimo wamthirira ndi mafakitale okonza zokolola. Palibenso zonogwiritsa kunja zinthu zopangira katundu popanda kupanga phindu. Koma zinthu za Malawi ndi zinthu za mtengo wapatali ndi zosavuta kugulitsa kunja. Ulimi ngati bizinesi ndi minda ikuluikulu zidzathandizira kusaswa kwa chakudya, kupezeka kwa ntchito ndi kupanga chuma chofikira wina aliyense. Kwa nthawi yayitali chuma kuchokera muzachilengedwe zathu chapindulira anthu akunja. UTM idzasamalira zilengedwe zathu posakunza bwino pakitale ndi kugulitsa zinthu zopangapanga ndi cholinga chopezetsera anthu ntchito ndi kupanga chuma cha dziko. Ndizomangamanga zapamwamba komanso malo ochititsa kaso kuphatikizapo misika yokhazikika. Malawi adzakhala limodzi mwa maiko otsogola pa ntchito zokopa alendo mu Africa motero kubweretsa ndalama zakunja ndi kupereka mwayi kwa anthu athu. Tidzapanga mafakitale opanga dziko la Malawi kukhala lodzilalira kuchokera kuzomba nsalu kupanga njira zamakono kuchita zinthu. Tidzapanga zinthu kuchita mopandaulo ndi kugulitsa kunja kupanga ntchito zosawerengeka. Nthawi yomango yankhula yatha ndi nthawi yochitapo kanthu. Kusintha kwachitatu pakachitidwe ka zinthu kwafika. Tsogolo lanu, ufulu wanu pachuma, Malawi wanu. UTM yakonzeka. Nanga inu? Pa 16 September tidzavotere Dr. Dalitso Kabambe mwamuna yekhayo amene angaongolere dziko la Malawi kutukuka pachuma mokomera aliyense. UTM kuyambira pa 16 September tikufuna timukonzenso Malawi ndi chuma chake. Ntchito yoyambirira ya ife ndero dzagwira chuma cha dziko la Malawi chikhale mchimake. Mitengo ya zinthu idzatsike, fetereza adzatsike, zakudya zidzatsike, zina zonse zidzatsike. Limenelo lonjezano lathu loyamba lodzakonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Ine ndakhalako gavana wa Reserve Bank ya Malawi mu ulamuliro wa Peter Mutharika. Ndakhalako budget director mu ulamuliro wa malemu a Peter Mutharika. Ntchito taphunzira ife sochiritsa anthu odwala kuchipatala iyayi, koma ndiyokonza chuma cha dziko chikavunda chikasokonekera. Kuyambira pa 16 September pano mukatika pa mpando ntchito yoyambirira yokonzanso chuma cha dziko la Malawi chikhale mchimake. Mitengo ya zinthu itsike, umoyo uyambirenso kuyenda bwino. Ntchito imeneyo ndiye ntchito yoyambirira imene ife UTM tiyipange pa 16 September pano. Ntchito yachiwiri tidzafuna tiyambe kudya katatu, tidzakonze ntchito ya ulimi ibwerere mchimake. Tidzayikonza manji ntchito ya ulimi kuti ibwerere mchimake. Muone zimene tidzapanga ife UTM pokonza ntchito ya ulimi ibwererenso mchimake.
ulimi songodalira chabe kupeza chakudya chathu chilimbitsiko ndi maziko komanso gwero la zambiri umacheza anthu athu ama yathu ndikomagwiritsa ntchito 80% ya nyumba ya dziko lathu. Koma kwa zaka zoposa 60 takhala tikudalira njira za ulimi zoti sizigwiranso ntchito, ulimi wochita ndi manja, nthaka zokuga komanso kudalira chabe mvula zatibwezera mbuyo zokolola zamvuyima patani imodzi kapena awiri okha pa hekta, zotsikiratu kuyerekeza ndi matani 6 omwe tingakwanise kukolola ngati dziko. Nawo alimi athu amagulitsa zokolola zawo popanda kuzisintha kukhala katundu osiyanasiyana imwe angawapatse phindu lochuluka. Izi zimakonesa kuti agulitse zokolola pa mtengo wotsika kwambiri zomwe zimalipesa kuchoka mu msinga za umphawi. Nkhani si ya ulimi chabe ndi nkhani yokhudza kusokonekera kwa zachuma, ndipo chotsatira chake Amalawi oposa 5 million amakhala ndi njala chaka chilichonse. Osati chifukwa choti tikusowa malonda koma chifukwa chakuti takhala tikusowa utsogoleri woganizana ndi zogwiritsa ntchito nthaka yabwino yomwe tili nayo. Kwa nthawi yayitali zinthu monga katangale kulephera kugwira bwino ntchito ndi kusakwaniritsa malonjezo zidachotsa mphamvu ndi kuthekera kwa ulimi kutukula miyoyo ya anthu komanso chuma cha dziko lino. Anthu anataya chikhulupiriro ndipo zinthu sizikuyenda. Pansi pa utsogoleri wa Dr. Dalitso Kabambe, katswiri pa zachuma ndi gavana wakale wa banki yaikulu mdziko muno Reserve Bank UTM idzayika 500 billion kwacha chaka chilichonse ndi cholinga choti dziko la Malawi lidzikolola zochuluka mopyola zomwe timakolola. Idzagwiritsa ntchito ulimi wa makono, ogwiritsa ntchito zipangizo za makono komanso makina apamwamba m'minda ikuluikulu. Idzapanga fertilizer wathu ndi kuthirira mahekta 1 million m'madera ambali mwa nyanja ndi mitsinje yathu. Ndipo maboma onse tidzakhazikitsa minda ikuluikulu ma mega farms iwiri kufikira itatu mboma lililonse komwe kuzidzachitika ulimi wa mbewu, ulimi wa zipatso, ziweto ndi ulimi wa nsomba kuonetsetsa kuti Malawi aliyense akudya katatu pa tsiku. Zinthu zisintha kuchoka ku milima ya ulimi wodalira mvula kufika ku chipambano chopirira mavuto akusintha kwa nyengo. Kulikusonjezo kapena ndondomeko chabe ndi chitsimikizo kuti izi tidzakwaniritsidwa podalira ukatswiri ndi ukadaulo omwe udachita zakupsa. The UTM Malawi sidzadaliranso mbewu zinayi zokha pa chuma chake zomwe ndi tea, sugar, foja ndi chimanga. Tidzayika ndalama mbewu zina zaphindu kwambiri monga thonje, mbewu za gulu la nyemba, mtedza, zipatso, kachewere, matimati, mbewu za masamba komanso mphira kapena kuti raba pa Chingerezi. Izitu sizidzakhutitsa Malawi okha komanso mafakitale athu ndi mayiko akunja komwe tidzatumize katundu wathu. Pokwana mchaka zidzathandiza kuchepetsa mitengo, kuwezeka mosavuta ndi kutsika kwa mtengo wa fetereza yopereka zipangizo za ulimi kwa aliyense. Tidzakhazikitsa makina okonzera katundu osiyanasiyana kuchokera ku mbewu mboma lililonse, kusintha zokolola ndi kuzipanga za mtengo wapamwamba, kukhazikitsa ntchito za nkhaninkhani ndi kupeza misika yakunja yatsopano. Makampani akuluakulu mu ulimi adzalimbikitsidwa kuthandizirapo kukuza ulimi wa zinthu zosiyanasiyana popanga mabwalo opindulitsa ndi makampani ena. Izi zidzatheka kudzera mthandizo la ndalama kuchokera ku boma. ADMAC idzagawira mu ntchito ziwiri zodziwika bwino. Ulimi woyamba kutumikira anthu ndi kusunga chakudya, ndi wachiwiri kuona zogula ndi kugulitsa mbewu. Bungweli silidzachitanso zinthu mosazindikira ndinso mosalongosoka. Mabungwe a ADMAC ndi National Food Reserve Agency adzakonzedwanso, adzapatsidwa ndalama zina zapamwamba ndi kumangidwanso. Ngokwe zathu za zakudya zidzakhala zodzaza nthawi zonse, ndipo ngati dziko tidzakhala okonzeka kuthana ndi zodza mtsogolo. Nthambi zoona ulimi wa ziweto ndi nsomba ku Malawi zidzakhala zamakono zopanga bizinesi ndi kuyendetsedwa ndi anthu m'madera. Tidzakhala malo odyetsera ziweto, community ranches, ang'ombe za nyama ndi mkaka, nkukama mkaka wambiri kupezetsa ndalama anthu akumudzi ndi kugulitsa kumene kwakunja. Ulimi wa nsomba udzapita patsogolo kudzera m'makeji a nsomba a anthu kumudzi, kutukulanso zakumudzi, ma cooperative achinyamata ndi amayi pofuna kupititsa patsogolo chuma chopezeka m'madera amphepete mwa nyanja. Ziweto zidzabweretsa kampani yatsopano yopanga zikopa. Kuchoka ku zikopa kudzapangidwa zikwama, nsapato ndi zina zambiri zogulitsa kunja, kukhazikitsa ntchito kuchokera ku midzi mpaka ku fakitale. Thumba la National Credit Guarantee Fund lidzapereka mwayi woti anthu adzatha kupereka ndalama mosavuta, kupatsa alimi zipangizo zothandiza kupita patsogolo ndi kuchita bwino. Kudzera njira zamakono, kusunga ndi kutenga ndalama pogulitsa ntchito lamya zam'manja ndi magulu za ulimi zachongoladzanja yotsika kuchokera ku maiki ndi mabanki ena tidzachulukitsa mwayi wakapezedwa kampamba. Ma-cooperative, amayi ndi achinyamata adzakhala oyambirira kuwaganizira kusandutsa alimi ang'onoang'ono kukhala ene bizinesi za ulimi zikuluzikulu.
ndi mpamba wa 500 billion kwacha chaka ndi chaka. Ulimi udzakhala chinthu champhamvu kwambiri cha Malawi pa chitukuko chokuganizira wina aliyense, kupezeka kwa chakudya ndi kubweretsa chisangalalo kudziko lonse. Palibe udzakhala moyo wopanda chakudya. Boma lililonse lidzatukuka. Malawi wina aliyense adzakhala kudya katatu pa tsiku. Ndipo kumadzafika mchaka cha 2030 Malawi lidzakhala limodzi mwa maiko okolola zochuluka mu Africa. Matani 10 miliyoni achimanga, matani 5 miliyoni a soya, matani 2 miliyoni a nsomba, matani 500,000 a coffee, matani 5 miliyoni a zipatso zosiyanasiyana, ng'ombe 1 miliyoni, mbuzi 5 miliyoni, nkhosa 1 miliyoni, nkhumba 2 miliyoni, nkhuku 50 miliyoni, ming'oma 400,000 ya njuchi, malita 50 miliyoni a mkaka, ng'ombe za mkaka 100,000. Wasipa utsogoleri wolimba mtima ndotsimikizika wa Dr. Dalitso Kabambe. UTM idzapanga Malawi watsopano, dziko lodzidyetsa, lokhazikitsa ntchito ndi kumagulitsa zinthu kunja monyadira. Pa 16 September tidzavotere Dr. Dalitso Kabambe. Pa 16 September tikuyang'ana ndi Malawi watsopano, Malawi wabwino, Malawi wokomera wina aliyense. Tidzakonzenso ntchito zathu za ulimi. Mtsinje wathu wa Shire tiugwire ndi madzi ena onse, tilimbikitse ulimi wa ntherera. Tizilima kawiri katatu. Ena tikulima chimanga, ena tikulima mapira, ena tikulima thonje, ena tikulima mtedza, ena tikulima sunflower ndi zina zotero. Zonse zija tikalima tikhale ndi mafakitale komwe kuno odzikonza zimene zija. Thonje tikhale ndi machineries komwe kuno, tikhale ndi mafakitale owumba nsalu konkuno. Ife a UTM nsalu zathuzi tizidzakula kuno kwa Chapananga. Komanso mafakitale opanga zovala akhalenso konkuno. Zovala za polisi athu awo tizipanga konkuno. Asilikali a ame zovala tizipanga konkuno. Ana sukulu zovala konkuno. Manesi ndi madoctors zovala konkuno. Mafakitale ake onse akhale konkuno. Mafakitale ampenda dzuwa akhale konkuno. Anyamata onsewa awa anapeza ntchito ku mafakitale amenewa. Ndiye tikalima chimanga, mapira kawiri katatu pa chaka, kupyola ulimi wa nthirira tidzadya katatu, kudzakhala zakudya zochuluka. Tidzakonzenso ntchito za animals, azitha kugula ndi kugulitsa mbewu, komanso kugula ndi kugulitsa zipangizo zolimira zina zilizonse. Ife a UTM takonzeka kudzakonzanso ntchito za animals monga taonera apa. Komanso tikalima thonje, akapanga zina zonse zija, njere zija, akachotsapo mafuta zotsalira zija, tikadyetse ng'ombe. Ndi chifukwa chake ife a UTM tidzakonza ma deep tanks, komanso ma abattoirs konse kuno ku Chikwawa ndi ku Nsanje, chifukwa kuli ng'ombe zambiri. Tidzakhala ndi madokotala othandizira alimi a ng'ombe kuti ng'ombe zizichita bwino. Tidzakhala ndi malo abwino okonzera nyama, komanso tikakhala ndi ng'ombe zija tizipanga sausage konkuno, mkaka wa ufa konkuno. Zonse zochokera ku ng'ombe tizipangire konkuno ku Chikwawa ndi ku Nsanje. Mafakitale amenewo adzapangitsa kuti ntchito achinyamata tidzakhalepo zochuluka. Komanso tikapanga zimenezo tili ndi Lengwe, Majete, Vaza Mashi, mawa osiyanasiyana kuno ku Chikwawa ndi Nsanje. Tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito zokopa alendo. Timange misewu yabwino kumene kucha, timange mahotelo abwino kumene kucha, tizikopa alendo ochuluka ochokera dziko lino ndi maiko ena, azibwera malo amene aja akhale malo osangalatsa, malo okongola. Tikapanga zimene zija zidzatibweretsera ndalama sankhani. Komanso chachitatu, kuno kuli migodi, tili ndi migodi yosiyanasiyana kuno. Tidzayika 500
100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mikodi ndicho linga tikatsekula mikodi imene icha anyamata athu mamudazira ku South Africa kukafuna ntchito ku Joni ku Zambia Copper Belt anyamata athu azibwera kuno kwa Chapananga kutafuna ntchito mikodi ya kwathu konkuno. Ndikufuna ndikuonetseni video yachitatu yoonetsa zimene ifa UTM takonzera anthu akuchikwawa ndi nsanje zimene ife tisachite kuyambira pa 16 September pano. Video yachikwawa ndi nsanje muionere tsopano. Izi ndizomwe DK okonzera anthu okhala ku musi wa mtsinje wa Shire amaboma a Chikwawa ndi Nsanje. Nkuona kwawo Nsanje ndi Chikwawa ndi maboma amene adzakhale gwero la chakudya chadziko lino ntchito za Shire Valley Transformation Project zikadzatha. Dr. Kabambe afuna kuti msika wa Thonje ukhale udalirika kuyambira m'minda mpaka kufika kopanga nsalu kuphatikizapo kopanga mafuta. Iwo akufunanso kuzakhazikitsa mafakitale a nyama ya ng'ombe ndi zikopa zake, chitukuko pa doko la Nsanje ndi zina zambiri. Mayendedwe a pansewu, njanji, malere ndi m'madzi akonzedwanso mwa ukadaulo pansi pa mfundo za DK. Nazo ntchito zokopa alendo kuzungulira Lengwe National Park, Majete National Park ndi Vuaza Marsh zidzakonzedwanso mwa makono. Kukuza ulimi wa nzimbe ndi kumanga Bangula University yomwe izidzayang'anira kafukufuku pa mbewu ya Thonje, ziweto ndi kasamalidwe ka madzi. Mulikonzekere ifa UTM. Mulikonzekere ifa UTM makolo anthu. Tikangolowa mboma pa 16 September tikutsayamba kukonza nsewu. Chaka chomwe chino tikangolowa pa 16 September tikuyamba kukonza nsewu. Tikuyamba kumanga bridge iyo. Ndi ma bridge ena wonse amene aonongeka aja amene chatikukonza. Kuno kwa Chapananga tidzaonetsetsa kukhale chipatala chake kuno kwa Chapananga. Kudzakhale secondary school yake pambali pa ntchito zonsezi zokonzanso za ulimi, za migodi, zokopa alendo, za mafakitale, zina zimene ife tidzapange ndezokonza misewu yosiyanasiyana ya kuno kwa Chapananga. Chotero ifa UTM tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za konsolo ndicho linga choti akuti konsolo ya Chikwawa aonetsetse misewu yonseyi yakonzedwa, masukulu akonzedwa, zipatala zakonzedwa muliso mankhwala amene muja, komanso kumene kulibe mapayipi amadzi kwapita mapayipi amadzi, kumene kulibe malaini amagetsi matransforma anaonongeka konse kuja matransforma akonzedwa, malaini amagetsi apita. Chotero anthu adzakhale m'magetsi, misewu yabwino, madzi abwino, magetsi abwino, mafakitale ali mbwe, komanso tikulima kawiri katatu zonse zabwino. Ameneyo ndi Malawi yatsogolo wala amene ife tikumuyang'anira. Kwa zaka 61 dziko la Malawi tapanga ndale kokwanira. Kuyambira pa 16 September tilimbane ndi mavuto amene timakumana nawo. Tatopa ndi kutchulidwa kuti dziko losaukitsitsa kwambiri la Malawi. Tatopa ndi kutchulidwa kuti anyamata ambiri amasowa ntchito m'Malawi. Tatopa ndi kutchulidwa kuti ife ndausiwa kwambiri la Malawi. Tatopa ndi kutchulidwa kuti ife ndipo pempha Malawi. Tatopa ndi kutchulidwa kuti ife ndipanjala timakhala ndi njala chaka chamgonagona. Tatopa ndi kutchulidwa zonsezo. Tikufuna Malawi wabwino, tikufuna tsogolo labwino. Chotero pa 16 September mukapotere UTM. UTM ikubweretserani tsogolo wala, ikubweretserani tsogolo labwino. Zimenezo ndimene pandikulonjeza. Chotero pa 16 September mukapotere UTM. Ndikuthokozeni kuti munabwera, munanyewa ndi mvula, mwapirira mwalimba. Tsiku lina tidzabwera sikudzakhala mvula, zonse zakhala zabwinobwino. Koma kwalero ndikuthokozeni. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni akutsogoleni.
amaite abambo anyamata ndasungwana amati kandimverere anakanena za maluwa siyonjo komanso kuno timati kana nsolo kana nzeru anthu akuno ndino anthu anzeru kwambiri madzulo nena nokha zimene Dr. Kabambe azachite kuyambira pa 16 September pano unoko mmene nanenera poyamba president yekhayo amene adafike pano ndikuzakuonani ino ndi Dr. Kabambe ali apa kampeni yonse simupezanso president wina akufika pamalo pano chifukwa iniyo sakugula abadirani chonde tisapange mistake pa 16 September kuvota kovotera chizolowezi ndikuti kugona nako usajako tinazolowera ife ndimavotera akuti tisakapangenso kuvota kovotera kumvera chisoni anthu awamamvesa chisoni imene akuonekera chavotere ndikuti kugona nako ndi njala tisakapangenso zimenezo kuvota kovotera anthu chifukwa ndopeza kuvotera mantha tisakapange zimenezo chifukwa chizolowezi ndi chimene chalinga dziko la Malawi pa mavuto amene tili nawo pano Dr. Daliso Kabambe anaphunzira analinde experience aonetsanso pano mmene azasinthire dziko la Malawi chonde abale anga tisakaponye apresident pa nthawi ino ndikupemphani kuti akamaliza apite kutipempherera musanzike kwa mafumu kenako tinyamuke akuti pali akule pafupi ngati ukalole a president abwere a president akomera akule ngati akayandikire achite mwachangu era akule apake interview masiva akumane mafumu asanzike kuti azibwirira zikomo. Tipemphere atate wathu wamwamba titokoze kuposa chifukwa cha nthawi imene munatipasa nthawi ya mtengo wapatali imene mtsogoleri wathu president wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe wafanthula mfundo sachitukuko zimene atachite akalowa mboma mchaka chino cha 2025 pa 16 September mulemekeze Ambuye Kanaeni wameza ntchito imene mungotha kumwamba mwayamba simaisira panjirayi imaisiriza muyendeseni kuilongera imene wayendanso kuchokera omufika malo ano chimodzimodzinso akachoka pano kupita mu nyumba mu dzina la mphamvu Yesu Khristu Ambuye mulemekezeke. Amen. Thank you.
This area, when you look at it, we have very, very fertile land, and we have water around. I think what we needed to do was to intensify irrigation farming and utilize this area. People have always said Chikwawa and Nsanje could be the bread basket, not just for the country, but also for the region as a whole. If 3 or 4 times what we're already producing now, and if we had improved technology in our farming system, then we can be doing 10 or 24 what we are currently producing. That will be sufficient to feed this nation, to process as well. This place is also known very well for cotton production. And if we can intensify cotton production, we have ginaries right here, we have cloth-making manufacturing companies right here, but also if we are able to make outright clothes and apparels right here, for instance, uniforms for police officers, army officials, nurses and doctors, students going to various schools, this place could be in abundance of jobs, because those industries could create a lot of jobs, but also there are a lot of livestock here. And some of the remnants from those factories could be used to feed livestock, and we could develop an entire line of industry of livestock from the farms into factories that make various animal products and so forth, animal feed factories and so forth. So we could develop those industries. We went past Majete Game Reserve. There's Majete Game Reserve, there's the Lengwe National Park here, there is the Bwaza Marsh here. We can also develop our tourism sector. And if we did that with good roads, with good infrastructure for hotels right here, then what would happen is that those will create a lot of jobs, but also at the same time bring us a lot of foreign exchange into the country. So I think this place is well underutilized. But if we are able to develop that, we could improve the situation. And I was also saying and promising and pledging to the people of Chabananga area to say, should the UTM come into government on 16th September, one of our flagship and priority projects would be to sort out the bridge and to sort out the road that is coming over to this end, because it's completely unfair that the people have suffered for all these 61 years having that kind of road. We also understand that sometimes pregnant mothers find it so difficult to get to the next health facility because the roads are bad. We will need to bring a hospital right here so that people can be treated within the vicinity. But also they don't have secondary school here. We will need to make sure that there's a secondary school right here. We also pledged to anyone in Nsanje that at Bangula we're going to develop and build the Bangula University. But at the same time we also pledged that there must be an airport right here between Chikwawa and Nsanje, where we must have an airport here, as well as the Nsanje port. So I think when you look at all these projects put together, this can be a region that can develop and support the development of the country as a whole, and we must invest in this area. Many governments have come and have gone. They have talked about the agricultural revitalization, they have talked about mining, they have talked about tourism, they have talked about manufacturing, but it has all been lip service.
they have failed to put money in these 4 sectors. We all know they are the sectors which can help our country develop. What is important is to have a government that can put in resources in these four key sectors. That's why as UTM we are saying we are going to unbundle the whole national budget. I was budget director before. We will start it all over again and put the first budget line 500 billion kwacha into agriculture so that we can achieve what we have always talked about. Put 500 billion kwacha annually into mining. We can achieve what I've been talking about. Open up as much as 10 mines within a 5-year term. And also put 500 billion kwacha in tourism so that all these national parks, game reserves and places of tourism are all developed. If we wait for others to come and do it for us, we can wait till doomsday and forever. But we need our own commitment to put in money to develop our tourism sector. And finally, ensuring that we have put money into manufacturing, 500 billion kwacha every year in manufacturing. These 4 sectors in total it will be 2 trillion kwacha. But we also pledged already 100 billion kwacha per district. That makes it 2.9 trillion kwacha. So when you add 2 trillion plus 2.9 trillion, that makes a total of 4.9 trillion. The current budget is 8 trillion. Those sums are already good enough because the rest after 4.9 trillion, then Capital Hill can use the rest for other things. But by simply allocating 100 billion to each district, we are going to sort out all these problems of roads, of health sector, of education sector, bringing water closer to the people, bringing electricity closer to the people, but also putting this 500 billion in agriculture, 500 billion in mining, 500 billion in tourism, 500 billion in manufacturing. We have to jack up and grow and permanently move forward and stop this challenge of saying Malawi is the poorest country in the world. We can't continue and remain permanently poor, as people have always said. Last week, you are showing Malawians that you will revive the Nsanje inland port. Absolutely. I did say that when I was on Sunday, when I had a rally in Nsanje. I said we are going to revive that project of Nsanje inland port. It's very, very important. Actually, we are looking at a multimodal transport system where we sort out the rail, make sure the port is there, that's marine. Then we build an airport, that's now the airlines coming directly here to Saja and Chikwawa, but at the same time the road we have to sort out. So once you improve the road infrastructure, rail infrastructure, marine and air, all the 4 modes getting up here, because once you develop the agriculture here, the mining, the tourism and manufacturing here, you need transportation of whatever you are producing and sending out and bringing in. That would require that multimodal transport system to be developed. Ndizona ndikuti lero nabwera kuno kwa Chapananga ndinali okhudzira kwambiri kuona bridge ya Chapananga imene itangomangidwa sina teso ni mwezi omwe bridge jayagwa amamangira anthu akuno kuti azitha kumayenda mosavuta koma nzachisoni kuti bridge inagwa isanathe ni mwezi omwe. Sindikudziwa bosi sinampepo report yonse yofufuza chinapangitsa ndi chani, ndalama zinaperekedwa koma bridge linagwa mpaka na pano saka 5 zatha bridge jasina konsedwe mpaka na pano. Zachisoni kwambiri anthu akumazunzika kwambiri makamaka amayi oyembekezera tamva maripoto sakhala bwino amene amazunzika kwambiri chifukwa chakuonongeka kwa bridge imeneyi makamaka mvula ikavuta pa mtsinje umene uja anthu amavutika. Komanso msewu kuchokera kuchikwawa kuchokera kuno kwa Chapananga ndi msewu oyipa kwambiri. Kwesi amanena kuti nkutheka ine ndikozokhala presidential candidate ekhayo amene ndawuyenda msewu chifukwa msewu ndoyipa kwambiri anthu ambiri sanga uyende msewu, anthu akuzunzika kunoko makamaka anthu akadwala kuti apite kuchipatala kanthu kwadera motani amagalimoto sakumapezeka kuti azitha mwanyamula anthu chifukwa kuti msewu ndoyipa kwambiri komanso pa transport akudula kwambiri ndi anthu akuzunzika kwambiri kuno. Timawuza anthu akuno kwa Chapananga UTM ikangolowa mboma pa 16 September pano tiyamba kukonza msewu umenewu, tikonzanso bridge ikhale yabwino kwambiri, tionetsani kuno kuli chipatala komanso ndi program yathu ja 100 billion kwa pa district yonse, tione kuti kumene kube madzi kukhale madzi, kube magetsi kukhale magetsi, komanso tione kuti kunoko kwakonzedwa bwinobwino misewu yake mabridge ndi zina zotero zonse zakonzedwa, masukulu ndi zipatala zonse zakonzedwa. Komanso timawuza za flagship programs zathu zija. Number 1 ngani ya ulimi, tidzakonzanso ntchito ya ulimi, madzi aja tidzagwire kwa Uchire aja asabwera pangenso flooding kunsiku wa Nsinje wa Uchire. Komanso tikagwira tipangire magetsi, tikapangira magetsi tiatsirire minda yathu madzi aja akabwera kuno abwere bwinobwino, tikapanga zimene tizilima
kawiri kapena katatu kuno tikalima chimanga tikwanitsa kulima chimanga kawiri katatu kumadyetsa dziko lonse la Malawi. Mapira ndi zina zotero kumadyetsa dziko lonse la Malawi. Komanso tikalima tonje tikale ndi majinales konkuno, tikale ndi mafactory zomba nsalu konkuno, tikalenso ndi mafactory zopanga zovala konkuno, zona skulu zonse tizipangira konkuno. Tikapanga zimene zija kukhala ntchito zambiri, achinyamata ambiri walibe ntchito, kukhala ntchito zambiri zimene industry imeneyi ingapange. Komanso zotsalira tikachotsa njere zija nkupangira kamafuta, zotsalira zake makeki aja tione zidzapititsa patsogolo ulimi wa ng'ombe, chifukwa kuno ali ng'ombe zambiri. Tione kuti zimene zija tikupanga zakudya za ng'ombe, tizidyetsera ng'ombe zija kuti ng'ombe zichuluke, zizikaso zonene pabwino, ma abattoirs akhale konkuno, ma deep tanks akhale konkuno. Ndiye tikakonza ng'ombe zathu zija pakhalenso mafactory opanga zinthu zosiyanasiyana zichokera ku ng'ombe, tizipanga nsapato kuchokera kuzikopa, komanso nyama ija kati zipanga sausage ndi zotero zonse zija tidzipangira konkuno kwa Chapananga. Tikatero ndi kuti anyamata ambiri akhala ndi zintchito zochuluka. Komanso kuno tidadutsa Majete Game Reserves, kuli Lengwe National Park konkuno, kuli Vwaza Marsh konkuno, malo ambiri amene amakopa alendo. Tikakonze malo aja, tikakonza nsewu, tikakonzanso misewu pita kumene kumalo ngati amene ajawo. Tikayikonza misewu ija nkuonetsa kuti mahotelo abwino oti alendo akabwera adzikonda kukhala mahotelo abwino. Tikakonza kuti nkuzilibwetsera ndalama zambiri. Komanso kunoko ali ndi ko tizatsegule mgodi wako mamuta ndizipita ku Zambia makopa belt ina migodi ayipeze konkuno, anyamata adzigwira ntchito migodi konkuno. Ndiye kuti anyamata athu apeza ntchito zochuluka. Ndiye tikalimbikitsa kwambiri ntchito za ulimi kuti zipite patsogolo, za mafakitale, zokopa alendo, za migodi. Zimenezi zipangitsa kuti ntchito zikhale zambiri, tizipanganso katundu ochuluka ogwiritsa ntchito dziko lomwe lino, komanso opititsa kunja. Masamu athu ndi osavuta. Tikunena kuti chaka ndi chaka tizika 500 billion ku ntchito za ulimi, 500 billion ku ntchito za migodi, 500 billion ku ntchito zokopa alendo, 500 billion ku ntchito za mafakitale. Zinthu follows maboma abwera ndi kupita manena zinthu zimene zizi, koma iwo chimene chimakanika nkuyikamo ndalama amene mujamu. Ndiye ife tikalowa UTM ti budget yathu yoyambirira ndio ikandalama madera folo amene wawa. Ndalama zinazo idzakhala 100 billion kwa chaka ndi chaka kumapereka kuboma lililonse, kupangitsa kuti tisiye mchitidwe wa tsankho oti kunaka kuchokera president kumene mapita ndalama zonse za boma, koma apa tikufananitsa aliyense boma lilonse 100 billion kwa chapo yambirira. Akalandira 100 billion kwa chaka yawo kuja kuno akonzere misewu, akonzere ntchito za madzi, za magetsi, akonzere ntchito za sukulu, za zipatala. Zimenezi zithandiza kuti moyo wa anthu ukhale bwino. Ndi 100 billion kwacha ija ikukwana ngati 2.9 trillion kwacha pa chaka. Zopita ku ulimi 500 billion, zopita ku zokonza mafactory 500 billion, zopita ku migodi 500 billion, zopita ku ngani zokopa alendo 500 billion, imenenso ndi 2 trillion. Ndiye kuti masamu ake 2.9 trillion ya kuma console, 2 trillion ya kumadera fola wawa. Ndiye kuti ndi 4.9 trillion kwacha. Chaka chino budget yake ndi 8 trillion. Ndiye kuti zotsalirazo zikugwira ntchito zina zilizonse za Capitol Hill. Tikatero ndiye kuti Malawi timusintha, ndeti matsimikizira anthu akuno kwa Chapananga. Ifeyo a UTM tikubwera for economic revolution, tikufuna kusintha kwenikweni pa ntchito za chuma. Ifeyo takhala tikunenedwa kwambiri ndi anthu dziko losaukitsitsa iyi, anthu opemphapemphawa amakonda kukhala ndi njala. Ifeyo kuyambira pa 16 pano tifuna tisinthe likhale dziko labwino. Thank you so much for talking to us. Thank you so much. Tamvika kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.